هذا من صجه؟ ايش في كذي حاط اغاني؟ Хьажа, цо лоькхуьйту эшарш. شوف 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 شوف. Хьажа, до, хьажа, до, хьажа. قاعد يشغل اغاني. И хӀун дан гӀерташ ву? لو احنا الحين لمشغلين Дера ву, эшарш ма лекхийта, иштта къа хир ма ду хьуна. Хьехам бан гӀерташ ву-кх. والله العظيم. Делла хьажа. Ӏад вита мегар дац шен самукъадаккха. لا، وطلع الثاني بعد قاعد يزف. أكيد ما ينتبه. Хезаш вац, терго еш вац. شو بيسمع؟ هالاشكال هم اللي مشوهين سمعتنا. Тахана цхьаболчу нехан гӀалат. الناس على طول تحط ببالها. Шаьш нахана хьехам бо цара, амма шайн догӀмаш дицдой хуьлу уьш. لازم اوقف بعد. Дера веза со и соцучу цунна тӀаьхьа ваха. الله يهديك. سكر الاغاني. АллахӀа хьо нисварга, эшарш лаха хӀунда ца йо хьайн? أنا ما أسمع ولا أتكلم. Со хезаш вац хьуна, я мотт хууш вац хьуна. ممكن تكتب لي ليش؟ Ахь со хӀунда сацийна эр дарий ахь соьга? أنا آسف. Бехк ма беллахь. صوت الأغاني بسيارتك حيل عالي. Хьан машен чохь айина лоькхуьйтуш эшарш яра, цундела сацийнера. هذا أكيد أخوي. ХӀара тхан вешегахь яра хӀара машен. Цо охьавуссушехь латийна йитина хир ю хьуна. لما يركب السيارة. Цунна дӀае а йицъелла хилар ю хьуна. Ӏеламнаха аьлла: Ахь стагана бехк биллале хьалха, цунна 70 бехказло лахалахь. И бехказлонаш чекхйовла хьо висахь, суна ца хууш кхин хила мега цуьнан бехказлонаш аьлий, и стаг бехк ца буьллуш виталахь.